Uh, Tadi kita sudah buat eksperimen warna tu. Jadi maknanya bahan akan masuk ke dalam sel bergantung kepada saiz. Salah satulah. Maknanya kalau molekulnya besar boleh masuk ke tidak? Tidak. Kalau kecil boleh. Next. Okey, itu sebabnya kita panggil sel ni membrannya tu separa telap. Tahukah mana telap? Telap ni boleh tembus ke tidak? Kalau kamu kencing dalam seluar, kuning juga kan keluar? Maknanya seluar, kain apa semua ni adalah telap sepenuhnya. Dia tidak tapis. Tapi kamu tengok air kowe. Kan? Air pipe tu keruh macam mana pun dia akan keluar jernih, bersih dan tidak ada bakteria. Kenapa? Sebab penapis tu ada liang, ada lubang halus. Boleh faham? Kalau kita tapis warna ni kan, dia keluar jernih tu. Okey, ini namanya apa ini? Yang plastik-plastik tadi. Apa namanya tu? Tube whisking. Tube whisking ini separa telap. Okey, antara antara kanji dengan glukosa tu mana paling besar molekulnya? Kanji lah. Faham? Glukosa ni yang kita minum dalam minuman ringan, kalau orang koma kan, ataupun yang demam teruk, lemah sudah tu, yang doktor gantung air tu, kadang-kadang dua tu bukan air, salah satu tu biasanya glukosa untuk bagi dia tenaga segera. Boleh faham? Kenapa? Sebab glukosa tidak payah dihadam. Faham? Kamu letak di lidah pun dia meresap masuk. Tapi kalau orang sudahlah lemas, mau mati sudah, dikasih makan lagi nasi kerabu, sempat dia mati sebelum dia sempat menghadam kan? Faham? Cikgu pernah tu kucing yang nyawa-nyawa ikan, saya paksa kasih minum dia air glukosa. Itu berjalan tak lama. Memang sebab dia tidak perlu menghadam. Sebab kalau kita bagi makanan pejal, dia kena hadam, dia kena pakai tenaga lagi. Kan? Sudahlah dia nyawa-nyawa ikan. Kau perasan kalau kita makan kuat kan terus mengantuk? Sebab menghadam makanan tu perlukan tenaga. Okay, next. Jadi kita punya teori, apa nanti yang keluar dari tube whisking? Glukosa kah atau kanji? Glukosa kah kanji yang akan keluar dari tube whisking? Sekarang kan dia di dalam. Dia akan keluar tu. Sebolehnya dia akan keluar. Sekarang ni mana yang boleh keluar? Kanji kah glukosa? Sepatutnya Okay, kalau kita mau tes kanji, dia punya ujian kita kena pakai iodin. Okey, titiskan. Kalau biru tua tu kanji tu. Mana ada glukosa di situ? Kenapa semua kanji? Satu titis pun boleh. Orang bilang glukosa. Okey, kamu tengok. Kalau kanji, apa kita guna untuk uji? Iodin. Dia akan jadi biru tua. Jadi kalau gula, dia bukannya. Gula kita kena uji pakai bahan uji lain. Itu sebabnya warnanya kekal perang. Okey, sekarang ni masukkan iodin ke dalam bikar kamu, ada di depan. Dalam senda penyuka tu tuang terus. Faham? Sebab kalau dia ada, tuang habis iodin. Okey. Sekarang ni tidak ada tindak balas kan? Maknanya tidak ada kanji di luar. Kecuali itu bocor. Cuba angkat. Angkat kamu punya alat radas tu. Kenapa hitam? Bukan alat radas, bukannya itu. Bikar tu. Kamu perhatikan bahawa warnanya. Coba letak sini. Kenapa dia punya gelap? Maknanya ikat tak ketat kan? Kanji keluar. Sepatutnya kanji tidak keluar. Dia gini. Sepatutnya dia perang. Sebab kanji kan besar.
Jadi kamu tengok, kamu paling hitam, maknanya paling bocor kamu punya tube whisking. Paham ni? Dua kantoi. Ini larutannya paling hitam, kumpulan paling banyak dosa. Ini paling bersih. Itu. Itu ngam. Tak, sebab ikat tidak ketat. Sebab kita tahu kanji tidak akan boleh keluar. Sebab dia molekul besar. And then, kamu tarik tu tube whisking. Kamu tarik tube whisking. Nampak kah? Jadi jogging. Maknanya iodin masuk ke tidak? Kau luar dan dalam dua-dua biru tua. Faham? Kenapa? Sebab iodin pun besar ke kecil? Tarik kamu punya tube whisking tu. Angkat kamu punya tube whisking. Angkat. Biru tua sudah kan? Next. Sekarang ni kita tahu kanji masih di dalam. Kenapa? Sebab molekulnya besar. Kenapa jadi biru tua? Sebab iodin masuk ke dalam. Sebab iodin molekulnya kecil. Ini kita panggil separa terlap. Hanya bahan tertentu yang boleh keluar dan masuk. Okey, sekarang ni kita tidak tahu adakah gula itu akan keluar, glukosa. Secara teori, ya, dia memang boleh keluar. Jadi, nanti kita kena uji air ini. Okey, jadi geng-geng yang tak bocor tu, kumpul, bawa ke sini tube whisking kamu. Nanti minggu depan kita test ni. Sebab nanti glukosa tu keluar, baru kita boleh test. Faham? Yang bocor jangan, nanti tercemar lagi ni.